Tabukbo train booking confirm wngya wngmani bagwi Tipraland ni sanmungo IPFT ni Delhi obhijan kisa jorani bagwi usluwi rwjakha. Thangnai 11 October salmarini CEC meeting o naharjakha o uansukmung. Kwrak salo koktwma thumnairokni bwskango CEC meeting ni kokno sanani thangwi obo haino koktwma rwkha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Tipraland ni sanmungo o October talono Delhi ni Jantar Mantar o khorang tisanani kok tongmani IPFT. Phiyaba train booking confirm wngya wngmani bagwi kisa jorani bagwi usuli rwjakha Tipraland ni sanmungo IPFT ni Delhi obhijan. Obono twiwi lai thangnai 11 October salmari o Agartala Press Club o khlaijakha CEC meeting. CEC meeting o kok salaimani bisingtwi Delhi obhijan ni salmari no kisa jorani bagwi usuli rwjakha hwnwi sakha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Kwrak salo koktwma thumnairokni bwskango CEC meeting ni kokno sanani thangwi obo haino koktwma rwkha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Oboni logi logi Delhi obhijan ni bagwi MLA Prasanta Debbarma no convener tei MLA Dhirendra Debbarma no chairman chongjakha hwnwi sakha IPFT ni haste tangphang Montri Mebar Kumar Jamatia. Tini kaisa sakhlaimung. Chwng miyaphro chini 11 tarik October, chini Central Committee meeting, CEC meeting. Rajakhor Agulini simi Krisanoni kokthum chini khorang. Meeting khlaikha. Obo chini kaisa routine mafik meeting. O meeting o chairman khlaikha chini borok gwnang Bodolal Debbarma, chini vice president. Tei meeting o chini president manjakha. Chwng jotto chini executive committee, tei chini Brotherhood Organization, chini borok jotto manjakha. Chwng prai 2-3 ghonta kok salaikha. Kok salai bisingtwi chwng koikta chini guruttopurno, important chini agenda tei chwng salaikha. Chini agenda tongo kaisa present political situation of Tripura, Delhi Abhijan tei miscellaneous. O tinta agenda tei chwng kok salaikha. Chwng salaimani bisingtwi chwng tin charta chini resolution pass khlaikha. Aro kaisa tongo chini, chwng puila swkang omo salaikha, chini Delhi Abhijan, abo chwng kisa defer ma khlaikha. Chwng chini train booking ta phano chwng manya kho. Chwng train booking khai tongo. Je somoi train booking ma khlai, chwng immediately chwng sakhlai rinai, chwng Delhi thangna bagwi. Chini target tongmani 500, 600 jon chwng thangnai. Chwng koikha jotto chini delegate rokno chwng 3000 khlai chwng fee sankha, tabuk collection cholai tongo, abo immediately wngwi thangnai. Aro bisi chwng chini taklai chwng Delhi Abhijan ni convener chwng chongkha chini MLA Prashanto Debbarma tei chairman chwng chini Dhirendra Debbarma no chwng chongkha chini MLA. Tabuk chwng tak phano time fix khlai maya kho. Tamo hwnkhe chwng chini train booking tak phano chwng manya kho. Obo chini kaisa agenda. Tei khe chwng kaisa khub guruttopurno important chwng kaisa chwng resolution pass khlaikha. Obo hwnkhe chwng kaisa chwng Joint Movement Committee, Joint Movement Committee for Statehood Tipraland chwng khanai. Aro chwng appeal khaikha, chwng request khaikha joto like-minded organization or NGOs, individual, chwng bono koinai, chwng kaisa Joint Movement Committee for Tipraland tei NRC kamo issue no twi chwng kaisa movement committee khlaikha. Chwng most probably chwng 16th, 16 tarik chini October o chwng kaisa meeting dakoknai. Chwng je borok Tipraland no hamjaknai, borok juk rok phai mano. Any political party, any NGOs, individual, jottono chwng koinai. Chini meeting o maga phaina bagwi chwng chithi rinai. Chwng kaisa Tripura o kaisa Joint Movement Committee for Tipraland or NRC, whatever it is. Abo twi chwng kaisa salainai. Abo chini important decision. Chini CEC o chwng nakha. Abono ang koinai jotto chini like-minded organization, jekono party no wngthung, to tama BJP, tama CPM, tama Tipra Motha, tama TSP, ba jekunu political party, je borok jodi se chini o movement no hamjak hwnkhlai, chini statehood movement, joint movement no hamjak hwnkhe borok chini oro phai join khai mano. Abo chwng salainai, salaiwi chwng meeting salaimani pore o chwng kaisa strong committee chwng kaisa khlainai. Abo chini kaisa siddhanto, chwng joto political party no chwng koinai, chini o Joint Movement Committee for Tipraland, abono twi chwng salainai. Abo chwng kaisa meeting dakhokjak kha, 16 tarik, 16th October o chwng meeting dakhok kha. Chwng joto political party rok bai, NGOs, the individual, chwng bono request khainai, chwng bono chithi rohornai, jate chini o meeting o phai majak phaina bagwi. O belai chini important, miya phoroni chini resolution pass khlaikha chini CC meeting o. Abo ang koinai joto chini borok rokno, je borok Tipraland hamjaknai, chini movement hamjaknai, aro borok phaiwi jogdan rok phai mano. Obo chini kwcharmung, boni ang jotono haino hai chwng sao, chwng joto chini Tripura rajyogo chwng sai mano, chini ultimate solution, chini ultimate goal hwnkhe chini Tipraland statehood demand. O demand no twi chwng strongly chwng movement khainai. Chwng khwnakha recently chini delegate chwng Gorkhaland o thangkha. Darjeeling o thangkha, chini youth tei IPFT delegation chwng rohorkha. Aro chwng nukha Gorkhaland o joto 17 organization, different different political party, 17 organization borok jointly khlai laikha borok, join khai borok kaisa movement committee khlaikha. Movement Committee for Gorkhaland. Obo khlai chwng bahai neta khlainai. Chwng Joint Movement Committee for Tipraland. Obo hai khlai chwng kaisa committee khlainai. Aro joto political party, not only political party, chini NGOs, the individual, jekunu bekti aro phai join khlai mano. Je borok chini movement no hamjaknai, chini Tipraland no hamjaknai, statehood demand no hamjaknai, borokno chwng request khaikha. Abo ang tini belai kheno tongthogo. Chini omo chini IPFT party, chwng kaisa chini kaisa siddhanto chwng nakha, chwng resolution pass khlaikha, abo chini CC meeting o, chini 11 tarik October o chwng o resolution no chwng pass khlaikha. Abo wngwi ang koinai joto chini like minded organization, individual, borok koinai chwng 16 no chwng Agartala o no chini kaisa Joint Movement Committee ni meeting khlaijaknai. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.